Dolrok raima sema part 4 nade nang comment kai sadi jadi norok raima sema part 4 nango ke jung raima sema part 4 tubunani chaitok nai besirbag part 4 ni bagui comment khlaijak mano to haini bagui part 4 ni bagui ang mo video khlai norok bai kok salai nai phaimani ta part 4 nangkhange sadi part 4 video chung khlainan chaitok nai dakti kheno যদি part 4 ni bagui no demand kabang ke chung part 4 tubunai norto nukna raima to tui jai thangka aboni yagulo saima buphango phaiui engko kai rajani bihik wngmaya ke angno bwrui angtho hinui ni tongman jorao o jorao rajani brindia rok phaiui nai nuk phaimani hingke abono ulo bono kaijagui yakni rajatlang thangka aboni yagulo saima jephru bakaso pokaso bao hinui bono hani busuk tuini kuna tunsari ni dagijak mani jora chung nugui maka part 3 o na hingke part 4 o baro thangui tamung nai aboni yagulo tamung wngkha oborok bo chung nailai muchungui tongkha jotono hingke abono norok part 4 nainani muchungui tongkha saima no bolongo tonsari mani bono bus tonsari mani porai tamung nai obo jotono naina muchung tei sina muchung hayadana hingke haini bagui norok comment khaidi de ani jeta part 2 tongmani o 1 million gana thangui tongo do raima sema part 2 1 million ni gana thangui tongo 7 lakh plus wngkha views hingke norok tei kichani bagui abono 1 million khlai ready ani target 1 million hingke norok tai kichani bagui 1 million complete khlai rigadi aboni yagulo chung part 4 bo tubunai part 4 tubukha hingke saimani story ayango bahai wngnai abo chung naimanai ge saimano dagijak jora jotono nukha saimano tuini kuna hani busuk tonsari hammani Hajung nokdang lidi borong mui sumui ba samu ba koso bokso ba ban gasbai tong masang liya bana belai la chung rita andi bon tunsai di ambon nasupan malia hingke saimano tabuk tuini busuk hani kuna tonsari nai dagijaknai hingke tabuk oro brindia khoroksa phainai sapaikha moharani saimano nono chini bufakrani hukum chung nono tuini busuk hani kuna saichung nok tangui tonsari nani bagui dagijago aro tok khorang khanaya pun khorang khanaya saichung khai bwrui borok thangma tongoi bo tabuk hingke aboni yagulo bini bwsa bamani to soisoi bamani se olokhai aroni je tongnai rok bini bihik bukhuk sini tongya debana tai ako hinui mumung champa sima guru sima kainamoti radini petini mugini dahin tamjani omorok ta omorok boni bwsano wakaso bokaso bao hinui swnambui rajano phunukmani hingke amono boto soisoi borok mani sino bamani abosi bini bwsano tekumni mau hinui phunukya deba hingke aboni yagulo tamungkha
abo part 4 nugui manaita ini jadi part 4 naina musung dong comment khai di part 4 ni bagi sadi jung part 4 tubnani chaitok nai dai masema part 4 ni bagi comment please je naina musung tongnai rok Jungana tuni busuk hani kuna tuni jana ni tagi jago. Tabung ni bisinga mata nai. Narani bubakra thang saga di thang ya skam malai lana ku hinai Aw maharani. Action. In securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. terka phaidau dong ar pusma mangsi ayo o bai na singra di tamon khato bai ko busu sipai risiwo ko ang bus thapsla ba maya ko nung bo sakai se hinani chungya haide video nena sekarang angor pakai sekok sana musunggo sini part 1 jerai ma nai bopatu klaiman lian bini dong dong ta pani kumani bokka komani jaga samya ka oro roguno phama hema to bule bai aja durai kumbuchi kama bar to khable bai hari jena barsa khule kan layano